Hello Mising appíng kumríksudung, dekko ikabong video bikumanamé. Silo biyé mane parcel ektangko bulum kodom langkokul gída annyi paga. Sariali do bomita émda. Ukum do pésin gípíla émda bí donyi da émna gílama émna ngolu langkokul gída. Kapo lapé attar dém. Lapo eku baru supak gíl gída gípíng yébong Sariali dopé. Hi. Hi, Tupi. Ngoluk nani gomé Riba Doley. Apu line maritung. Ani sudung. Mana donyi donyi bilang. Gípíng yébong. Sariali bí bike kam ka. Supak gípítagbong kai bésin attar dala dungku kapolai. Dosto, karak donam koda call guru ada. Kom do, dukani baideu, ngolukké dukani baideu, hi émbito. Lab dupé poisa kínggépé. Lama pé duru ne. Dukan lab pemna tomoro ne. 5 tokiya chocolate, kom do, dokan dokan ondung. Buluk dukan sokolom dokan anda manggo sudah poisa pímam pai. Samlangka. Bye bye, dukani baideu. Gídakku. 5 toka, 5 toka kabona poisa ingat 10 toka ngak. Badam nang chocolate. kokul. Ahira kangkanora jui nokparor pa. Jui nokparor ka. Ngok kapé kompai na mamla. Abu sin supak simen lokké gípílangko. Gíkalok sé kapidan bawa. Gíkandang, gíkandang na. Gíkan mílo aida. So, odokké sogolo pé bong video dé, appíngé kapé katon bilang. Comment, share, subscribe. Aya bilang. Painainé video mablut tila duye pé. Bye bye.